Sigi video asidi yamna maru oiba akhoi lamdam sigi chahi gi pangthokdaba yadaba sana konunggi masil ama oriba kwak tanba hairiba thorum sigi mangoinana akhoi kari tawi amadi kwak tanba kari numita pangthokadage haibana mayam dugi matangda ai samlabna thamjage koi khangye kwak tanba haibasi chahi khudingi meragi tarani panba numita akhoi sunjo shodana pangthokadaba kaiba yadaba adumlaba sana konunggi masil amani hairiba Thoramasi hantak jahi gisu lakliba meragi tarani panba nongmaizing nungmi tang tarago humdoi pangthokani adu akoina yamna maruina khangma mathau tai si kaino kwak tan bhaiba thoram si kamaina pangthoi masi kana na maruina silanga ga pangthoi haibana chingba so koi khangma mathau tai an khali adu kwak tan pangthok chingaida atopa kari thoram jing adugi mangoina pangthok haibana chingba so koi khangma mathau tai aduna ngasigi video asimadi ai sigi matang da samlapa kwak tanbagi mangoina pangthokpa thoram adugi matang da ai yam maruiba thoram amagi matang da ai thamjage kwak tan bhaibasi yam maru oi adu thangta gi oinadi kwak tan bhaibasi yam maru oiba thangta si yauda yadaba thangta ga adum sagonaraga leigadaba adugulaba thoram amakani kwak tan bhaibasi leibak ningthaugi chahigi soifadraba pangthoktawa yadaba masilama oina Ningthau singi ningthorol kaya agi haktagi hauna ngasi bawda lepna adong pangthoga lai ana kwak tan bhaibasi pangthokpa matamda kugi konungda leiriba phamnaiba sing amaibi akhang ahai adegi maichau sing phamnaiba sing masi mayam sina punjala kanda kwak tan basi bo asoy ngam yaudana ba maroina pangthoknai kwak tan basi maruoina laibak si ingna tapna ingna chikna leina ba laibak mara takna ba khunjaw le chauna ba amadi Ningthaugi yaifanabagi damakta ko ireibaki yaifanabagi damakta pangthokpa adunglaba thoram amakakni masi kwak tanba basi pangthokjingai gi mamangda aikoina thangtagi yamna maruoiba thoram amakak pangthoi madu karino haikanda akoina pana yendamnaba haira khangai haidi kwak tanba haibasida pana marigi haibadi ahlu naharu khabam laifam haiba pana mari sigi tongan ba pana sidagi khangatlaba khawsaroi mayam amana khawsaroi mari Khawsaroi marina akoi pana khawsabagi thoram ama yauri pana khawsaba haibasi soifadraba tawdaba yadaba adumlaba kwak tanbagi manung chanba thoram ama oina ningthorol kaya gi haktaktagi dum pangthoga lai aduna kwak tanbasi da yauri ba pana khawsaba haibasi masi pana khawsaga doriba jingse masi kana na pana khawsaga dagi pana khawsaba sida karam ba khawsaroi jingna khawsaraga di hena matik chaba afaba amadi khunjaw le chaw oigadagi haibana chingma mayamdu Yendamnavagi pana khawsargadoriba mayam pana maridugi khawsaroi jingdo khanbagi adugulaba thormama khakni akoina pana yendamnaba haina khangaribse hairiba pana yendamnabasigi matangda tongan ba akoigi video clipping mayam ai thamjaraki aduga pana yendamnabasida kamain tawi hari pana yendamnabasida su chapmanana akoina kedogi hai kanda ningthau na famgadaba mafam leimari amina famgadaba mafam phamnaibajing na famgadaba pana gi koigi Phamnaibajing na famgadaba angom ningthau na famgadaba tongan ba koigi senapati na famgadaba gaina magi phamam ga si tongan loi le masi onaba yaba amta nati aduga pana khawsaba lakadoriba koigi khawsaroi jingduna su ma pana khawsaba changakpa matamda hayeng kwak tan manumisida kari tawgani kari tawbayai kari tawbaya de maramdi akoigi mamangai digi chanarakpagi matungina leibak ningthaugi mamangda akoi thawolon karamna utkani leibak ningthauda khurma matamda mataw karamna khurumgani angom ningthauda matam karamna khurumgani senapati da karamna khurumgani leimrel da karamna khurumgani tongan ba panagi phamnaibajing masida kamaina khurumgani haibana chingba aikoigi lamdam sigi oba top chanabi mayam ma leije adugi chanabi mayam do madu soidanaba asoyangam yaudanabagi damakta hairiba yendamnaba haiba thoramse pangthoi masida pangtho kana masida khallaba khawsaroi jingduna koigi ta khawsaba haiba koigi thangtagi manung chanbada yauriba adumla yamna maruiba kanglonse masi pana dudagi tholaiba khawsaroi jingduna koi khawsadoine adu taragadi masi yam maru ore yendamnaba haibase maramdi yendamnaba si tahouda taragadi hayeng khudakta pana amagi khawsaroi ma thola khawsara kanda madu asoyangam yaurpasu yai natragana akoina thoaningdaba jing thokpasu yai madu punamakto thoktanabagi damakta akoi pana yendamnaba haibase pangthokpane aduga amuk kwak tanba haibase karino ai mamangda su panjagre kwak tanba haibasi leibak ningthaugi yaifanaba ireipak iramdam sigi yaifanaba leibak se ingna chingna panaba koi chahi amagi pangthokdaba yadaba thoram amakani haiba thoram sisu
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯒꯧ ꯆꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯦꯡꯒꯧꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯒꯧ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯊꯦꯡꯒꯧ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟꯗꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀ꯭ꯂꯤꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯦꯟꯗꯝꯅꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ Chingu Lightning Tower Tubio Nongda Laren Pa Hangba Nachi Chiren Yelom Hangba Chana Nalong Khom Chanba Nachi Chiren Oirom Hangba Lupa Nalong Khom Chanba Sawa Tukhom Kudingda Chana Nakongol Chinba Sawa Tukhom Kudingda Lupa Nakongkup Jaiba Chatla Nuksit Kumba Hamla Nung Gumba Chingu Lightning Tower Kunjau Lai Chau Naba Mahai Marong Jum Naba Lai Pak Ning Thau Yai Panaba Nanai Lai Pham Machana Maram Achova Koksa Tamjage Up.
Thame, phi đâu thế? Đây. Paisa lâu thế, paisa phi này. Rồi. Sumana, si Prai Panagi. Rồi. Tangan. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯑꯔꯤꯕꯗꯗꯤ ꯎꯀꯥꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯟꯗꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯅꯥ ꯈꯧꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕꯝ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯅꯥ ꯈꯧꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯠꯄ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 12 ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯛ 13ꯗ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 8ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯂꯦꯞꯆꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯅꯥ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯅꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯧꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯅꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯎꯠꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯥꯕꯝ ꯄꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯈꯥꯕꯝ ꯄꯅꯥꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯈꯟꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯧꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯧꯁꯥ 4ꯗꯤ ꯄꯨꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯧꯁꯥꯔꯣꯜ ꯃꯥꯄꯟꯁꯤꯡꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯈꯧꯁꯥꯔꯣꯜ 4 ꯄꯨꯏ 4 ꯄꯨꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯧꯁꯥꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯈꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯁꯥ 4ꯗꯤ ꯄꯨꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯃꯔꯥꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯥꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯝ ꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯔꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯧꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯕꯝ ꯄꯅꯥꯁꯤꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯁꯥꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯅꯥꯗꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯧꯁꯥꯔꯣꯜꯁꯦ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯆꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯔꯤꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯖꯔꯤ ꯄꯅꯥ ꯑꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯄꯅꯥꯅ ꯁꯤ ꯈꯧꯁꯥꯁꯦ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯈꯥꯕꯝ ꯅꯪꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯁꯥꯔꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯄꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯝ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄ ꯁꯥꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯊꯖꯔꯤ